pour toi, où que tu sois, paix et lumière dans ton cœur. L'histoire de Peau d'âne, conte littéraire et symbolique inspiré de Charles Perrault. Il était une fois un royaume tout de bleu vêtu. Les toits, les bannières, les robes et les cœurs y étaient bleus, couleur du ciel après la pluie. Le roi, la reine et leurs filles vivaient dans un château aux vitraux transparents comme l'eau des sources. La reine, sage et belle, portait souvent des étoffes d'azur brodées d'argent. Elle aimait la lumière du matin et les roses pâles, et son rire faisait fleurir les jardins. Mais un jour, la maladie posa sur elle sa main invisible. Avant de fermer les yeux, elle dit au roi : « Promets-moi de ne jamais te remarier, à moins de trouver une femme plus belle que moi. » Le roi jura, et bientôt le château s'emplit de silence. Les années passèrent, la princesse grandit, douce, rêveuse, lumineuse. Ses cheveux avaient la couleur du blé mûr, et son regard celle du matin. Elle portait des robes bleues comme les brises d'avril. Un jour, en la voyant chanter, le roi crut revoir la reine défunte. Son serment s'éveilla, tordu, brûlant, dévoyé, et son cœur qu'on croyait brisé s'enflamma d'un feu déraisonnable. Alors la princesse glacée d'effroi alla trouver sa marraine la fée, vêtue de mauve, couleur du mystère et du crépuscule. Dans son manteau de soie violette, la fée semblait faite de brume et de lumière. « Mon enfant, dit-elle, ton père a perdu la raison. Pour te protéger, demande-lui l'impossible. 3 fois, les rois obéissent au défi plus qu'à la prière. » La princesse demanda d'abord une robe couleur du temps. Le roi fit venir des tisserands du bout du monde. Ils mêlèrent la lumière du matin, les nuages du midi et les ombres du soir. La robe vivante respirait le ciel. La princesse murmura en secret : « Si le temps avait une peau, ce serait celle de mes songes. Si le vent avait une voix, ce serait celle de ma fuite. » Mais le roi lui offrit la robe. Elle demanda ensuite une couleur de lune, une robe couleur de lune, pâle et silencieuse. On la tissa dans des fils d'argent et de verre. Elle brillait doucement comme une promesse oubliée. Sous la lune, je me cherche, je ne suis plus qu'un filet. Si je dois m'éteindre, que ce soit dans l'eau de la nuit. Enfin, elle demanda une robe couleur du soleil, brûlante et impossible. Le roi fit fondre l'or et la lumière. La robe éclata de feu et de gloire. L'amour n'est beau que si l'éclair sans brûler, le mien s'enfuit comme un papillon dans la braise. Alors la fée dit d'une voix grave : « Il accomplira tout, il est perdu, il faut partir. Demande-lui la peau de l'âne d'or et fuis, ma fille bleue. » Le roi, aveuglé, obéit encore, et la princesse, vêtue de la peau de l'âne, disparut dans la nuit. Elle marcha longtemps à travers des forêts couleur de cendre. Ses pas s'enfonçaient dans la mousse, et le vent la berçait comme une chanson ancienne. « Je n'ai plus de nom, plus de royaume, plus de robe, plus de ciel, seulement la peau d'une bête et le souvenir de l'amour perdu. » Elle arriva enfin dans un pays rouge. Tout y respirait la vie, les murs, les fleurs, les manteaux des gardes. On la prit pour une servante, et on l'appela Peau d'âne. Dans une petite cabane de bois, elle vécut seule, lavant les plats, soignant les bêtes, gardant sous son lit les robes miraculeuses. Un jour, le fils du roi rouge vint se promener dans les vergers. Il portait un manteau écarlate et ses yeux brillaient d'un feu curieux. En passant près de la cabane, il aperçut à travers la fente d'une porte un éclat d'or et d'azur. Peau d'âne essayait sa robe couleur du temps.
Il en fut frappé d'un vertige doux, tout le royaume rouge et chaud sembla s'arrêter. Qui es-tu, lumière cachée, toi qui dans l'ombre rayonnes? Mon cœur bat pour un mystère et le mystère a des yeux bleus. De ce jour, il dépérit d'amour. Pour la retrouver, il fit proclamer qu'il épouserait celle dont le doigt pourrait entrer dans une bague d'or trouvée à la porte de la cabane. Des princesses rouges, des duchesses vermeilles, des dames aux doigts fins vinrent en vain. Enfin, Peau d'âne se présenta. On rit d'elle, mais la bague glissa, docile, sur son doigt. Et le prince, soudain, sut. Alors la fée mauve apparut dans un éclat d'aurore. Elle leva sa baguette, la peau tomba, les robes scintillèrent et la princesse bleue se révéla dans toute sa splendeur. Le prince s'inclina, et dans cette étreinte des couleurs, le bleu du rêve, le rouge du cœur, naquit une lumière nouvelle, le mauve couleur de l'amour accompli. J'étais au ciel, tu étais flamme, et la fée qui veille entre nos âmes mêle le jour et la nuit pour que naisse la paix. Le mariage fut célébré sous des arbres violets, et la fée bénit leur union d'une pluie de pétales violettes. Ainsi se termine l'histoire de Peau d'âne, celle qui sut traverser la honte, la peur et la nuit pour retrouver sa lumière. Et depuis ce jour, on dit que le vrai éclat d'un cœur ne se cache jamais longtemps, même sous la plus laide des peaux. Et dans les contes qu'on murmure au coin du feu, on dit encore que les vraies princesses ne se couvrent pas d'or, mais de courage.